Konta mi kon esaki bo ta sinti pa promé biaha, mi ta sigur nos tin pa promé biaha un pastor lo ta subiendo un escenario kantando ku un banda den un festival di karnaval. Konta mi over di esei. Bon, esaki pa basta aña ofo ta mi tras pa partisipá. Ya hopi biaha mi ta bisa domei of no domei, si mi ta bai tin tempo, training, siña kantika, pero al fin y al cabo mi a konta 70. Den pito of a yama mi di ofo ta bon dumei mi ta bai dumei nan di trahe kantika nan a trahe nan a mande pa mi y mane ku nan a mandele mi a kuminsa traine skuche mi a bai afo pa trabou mi a bai konvento mi a bai ki kantika esei so mi ta kanta tur dia ya pa mi hasi bon trabou mi ta sinti mi ègt bon. E ta un kanshon ku ta bai impakta e pueblo logikamente. E bo personahe komo un persona den komunidat komo pastor tambe ta bai tin su kontra. Komo mes ta prepará pa esei? Wak, nos ta leu dje límite ban bisa pa bisa ku mi loke mi no mag di hasi. Músika ta kultura. Ya, ami a lan, mi a nase riba e lugá aki, semper mi a gusta karnaval. Na mi hubentut mi a toka den brass band, den Academy Brass, i semper mi a bai Juve, mi a bai Las Plat ultimo temponan, no. Anto, ya. Pa mi ta un satisfaccion, mi ta sinti mi asina bon cu mi por no bisa aporta sino tambe diverti. Pa mi ta un diversion y duna pueblo algo di alegria. Den Pastor su misa lo tin chance cu e tema lo razoná? Esey mi no sa. Ya, pero mi tin contesta pa tur cos ey, pasobra mi ta kere cu mi no mi ta haciendo algo malo. Ami ta trompetista, mi ta sirbi Dios cu cu mi talentonan. Semper mi ta sirbi Dios. Tambe mi ta pastor di Santa Cruz, pero mi ta toca trompet casi tur djadomingo den kerki protestantemen. Mi servicio na Dios ta riba pia. Anto participa akinan mi sa ke ta algo straño, por ta, mi no sa. Pero mi a sinti awenochi ke pueblo a, e grupo chikito akinan a coge bon. Ya, y mi mes ta sinti mi bon haciendo esaki.